Posyandu Remaja ini ketuanya itu kebetulan ketua Karang Tarunane itu Pak Mul. Ketua Karang Tarunane Pak Mul. Kemudian Posyandu Remaja sudah beberapa bulan ini dilaksanakan. Di dalamnya ini ada beberapa pengetahuan penting yang perlu diketahui oleh para remaja, terutama terkait dengan kesehatan. Nah, yang kedua ada Karang Taruna. Karang Taruna ini ketuanya Pak Mul RT 06 ini. Di mana untuk Karang Taruna ini pada tahun kemarin ini mempunyai mesin yang namanya mesin sablon ya, mesin sablon. Nah ini kalau pemudanya ini kreatif, kemudian kepingin lebih maju, mesin sablon ini bisa diberdayakan, jadi bisa dimanfaatkan. Dan tidak hanya itu, kalau memang Karang Taruna ini punya ide, ini bisa mengajukan proposal ke desa. Nah itu silakan nanti dimanfaatkan. Nah mestinya para pemuda ini kalau ada wadah bisa ketemuan, bisa kenal. Saya percaya ini ada masing-masing, walaupun ini sak dusun ya, ada yang tidak kenal. Itu siapa. Tapi kalau misalkan remaja ini diwadahi di dalam satu organisasi, ini keakraban antar remaja baik putra maupun putri ini insya Allah ada. Itu. Dan tadi ada pertanyaan dari Mas Andres ya. Ada pertanyaan dari Mas Andres beberapa hari yang lalu ada beberapa kali pertemuan di RT-RT, saya juga tidak tahu. Ini kok membahas tentang anggaran-anggaran. Tadi mungkin sudah dicatat oleh Pak Mugi. Nanti biar tim yang menjawab ya. Untuk saya limpahkan pada tim agar nanti menjawab terkait dengan anggaran. Mungkin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wasyukurillah, amma ba'd. Yang saya hormati para sepuh bina sepuh, Bapak Ibu yang rawuh. Undangannya ini pemuda mengundang buju, tapi yang tua-tua juga ikut rawuh. Artinya sebenarnya yang tua-tua ini boten tego, nek cah nom-nom kuwi kumpul dhewe. Apa bapak sing anak-anaken, apa sing anak ke bapak-bapakan boten tos. Betul nggih? Bapak Ibu tak hormati para pemuda nyuwun pangapunten, ini saya tidak bisa menyebutkan nama satu persatu. Semua tidak boleh gingruk. Ayo semua harus tegak. Jenengan undang aku kok saiki gingruk ora, semua harus tegak. Malam ini pertemuan santai. Karo guyonan ning bener. Betul nggih? Malam ini kita sinau bareng. Jadi kemarin saya ketemu dengan pemuda, ono Mas Penceng. Penceng iki jenenge sapa to jane? Waduh, aku bingung, Pak. Ceng. Ono Mas Andres, kalau datak so banyak orang, Pak Mugi nyuwun tulung. Beberapa hari ini kok ada rapat undangan di RT-RT. Undangan ini sing dibahas mau nyalahke murah bae. Bangun iki salah, kudune gawe bangun iki salah meneh. Bangun iki salah meneh. Sing bener iki piye? Ngoten nggih? Ya nek ngono ya ayo ketemu bareng. Tak jelaske sing bener piye sehingga engko jenengan ngerti. Pemuda harus ngerti. Jane anggarane desa ki saka ndi, digawe apa, aturane nggih. Aja sampai pemuda ora ngerti sehingga nek ana pertanyaan, pemuda bapak-bapak bisa menjelaskan. Oh nak wingi nyalahke dhewe jebule salah. Jadi aja sampai wong ora ngerti nyalahke wong ngerti, sing dijak omong sing diundang ya ora ngerti. Akhirnya apa rapate dosa bareng. Betul nggih? Maka malam ini ayo diskusi dengan saya, di sing bener aturane piye, betul nggih?
uang yang digunakan untuk membangun desa, ini terima sekolah bareng-bareng ya, bersumber dari satu yang namanya APBD desa atau APBDes. Oke? Jadi satu dari APBDes. Yang kedua, di luar dari APBD desa. Oke? Jadi satu dari APBD desa, dua dari luar APBD desa. APBD desa itu apa saja? Ngerti nggih? APBD desa itu satu dari PAD desa. Pendapatan asli desa. Saka kuwi lelang bondo desa. Nah, itu. Yang kedua dari dana transfer. Nah, dana transfer ini dibagi meneh. Ana dana transfer sing jenenge DD, ana ADD, ana bagi hasil. Bagi hasil itu ana bagi hasil pajak dan sebagainya. Jadi ana dana desa DD. DD itu bersumber dari APBD, APBN, Saing Jakarta. Nah, DD itu dari kabupaten. Bagi hasil dari kabupaten yang sumbernya juga dari pusat. Betul nggih? Jadi ini dana transfer. Kemudian dana dari sumbangan yang sah lainnya. Contohnya apa, Pak? Nek teng mriki ana pabrik, betul nggih, misalkan ana pabrik. Oh, pabrik kuwi ana jenenge CSR, maka CSR bisa menyumbang ke desa. Terus enten meneh ana pengusaha sing sugih nyumbang ke desa. Boleh. Contohnya nggih. Biaya Pilkades ini salah satunya adalah sumbangan dari warga desa. Diserahkan kepada siapa? Disumbangkan kepada desa, bukan kepada panitia. Itu sumber yang namanya APBDes. Yang kedua adalah sumber di luar APBDes, yaitu satu dari bantuan keuangan kabupaten. Jadi saka APBD kabupaten langsung medhu ning desa berupa barang. Contohnya apa? Oh, Tlogoweru untuk bantuan jalan. Niku duitnya ning kabupaten mak nulis ning mboten ditulis ning APBD desa. Enten bantuan keuangan saking provinsi dan bantuan keuangan saking pusat. Nah, bantuan keuangan saking kabupaten dan provinsi itu pintunya ada 3. Satu, pintunya itu dari Musrenbang. Jenenge diajak Musrenbang Des rapat teng mriki, terus diunggahke ning kecamatan meh njaluk apa karo kabupaten diunggahke ning provinsi ning pusat, mengko medun bantuan. Itu Musrenbang. Yang kedua, dari kunjungan kepala daerah baik bupati maupun gubernur, maka pada saat itu Pak Ganjar mlaku ning Tlogoweru, tekan Tlogoweru Pak Ganjar nyumbang bantuan apa? Berupa jembatan Bungkel kalau jembatan Kidul Gapat. Itu kalau Pak Ganjar mriki. Misalkan bupati sekarang mriki nyumbang itu ora entuk. Itu sumbangan dari hasil dari kunjungan kepala daerah. Yang ketiga adalah aspirasi DPRD. Saya anggota DPRD, saya punya aspirasi sehingga aku bisa bantu jalan Tlogoweru, isu bantu bangunan Tlogoweru. Itu sumbernya adalah aspirasi dewan. Nonton nggih? Jelas nggih? Sumbernya dari aspirasi dewan. Nah, sakniki itu ada aturan menggunakan dana desa. Maka waktu itu saya kerja sama Pak Tejo. Bangun desa kuwi ana kewenangane dhewe. Ana sing menjadi kewenangan desa, ana sing menjadi kewenangan kabupaten, ana sing menjadi kewenangan provinsi. Sing menjadi kewenangan provinsi ora iso dibangun kabupaten atau dibangun desa. Sing menjadi kewenangan kabupaten ora iso dibangun desa. Contohnya ngeten.
Pak Ganjar mriki mlaku-mlaku. Pak Ganjar mboten iso maringi jalan RT niku mboten entuk. Karena aturannya itu menjadi kewenangan desa dan kabupaten. Entuk aja sing gede-gede. Ngono nggih. Jadi apun salah. Bangun jalan kampung itu juga aturannya. Mboten sembarang bangun. Karena ada aturan yang mengikat bagaimana membangun desa menggunakan duit pemerintah. Jadi duit pemerintah sing mlebu ning desa, duit iki dikeke nyoh desa tak duit, ning iki tak kei aturane. Nek kowe kok ngecake duit desa salah karo aturan iki, karo niki, maka lurah iso dihukum. Ngoten nggih, jelas ya nggih. Jadi ana aturane kabeh mbalu wonten. Ora sak penang iki salah. Kudune iki dibangun iki. Kenapa kok dibangun iki? Wis salah lurahe. Sing ngomong ngono kuwi ora arti aturan, padahal bangun iku ana aturane. Ngerti nggih? Misalkan ngoten mriki. Contohnya ngoten. Nggih. Tenggene Tlaga Weru itu angsal dana DD jumlahe 948 juta setiap tahun. Wingi ana rapat, wah nek aku dadi lurah, entuke iku iso 1.500.000. Ora mung trimo 948. Lah nek ana mong iki sing ngomong iki mboten ngerti. Aja wah, berarti iki pinter kok sing ngakake duit dadi saka 100 menjadi 1.500.000. Niku ngapusi malahan. Dadi cara apa? Sing jenenge dana niku medhur 100 iku ana aturane, ana parametere. Kenapa Tlaga untuk 100 ora untuk 1,5 miliar, padahal Pamungan untuk 1.400.000, Bogosari untuk 1.500.000, Wonorejo untuk 1.800.000. Kok kene untuk 100? Pertanyaan nggih, kok itu sithik men. Tlaga Weru itu sak kecamatan bahkan sak Demak entuke paling sithik. Lho kok iso ngono? Amarga duit gede niku didunke ning desa, aturane satu. Nggih. Letak geografis luas wilayah kuwi diitung warga Tlaga Weru. 2 jumlah penduduk. Lho saiki Tlaga Weru jumlah penduduk hakune pinten 2.000 til. 2.071. Sedangkan Bogosari 5.200. Bumiarjo 6.000, Pamungan 4.800. Semakin banyak jumlah penduduk, maka entuke semakin akeh. Ngoten nggih. Jadi ana aturane. Kenapa entuk sithik? Amarga dijaga jumlah penduduknya. Yang ketiga status desa. Nek desa niki desa wis maju, kemiskinannya sithik, entuk yo sithik wis dadi do mulya. Ngoten nggih. Jadi aja percaya iku nek aku dadi saka 100 dadi 1.500.000. Iku mesti ngapu. Mula to ceng iki takono nek rapi. Aja asal ngelek-ngelek wong nggih, padahal dhek ora arti, ngelek-ngelek wong sing ngerti, sing dijak ngelek-ngelek ora arti sisan. Dosane tanggung bareng. Nggih, niki sing bener. Niku carane gunake. Lah sampai ngeten iki. Lho, dana DD niku diatur izin. Hari ini Lurah Demak sing dihukum goro-goro sak senenge ora menurut aturan niku wis loro, Pak. Satu Lurah Kalisari Sayung, Lurah Daleman iku ana ndi? Sayung. Jadi sayung sing Batu, sak kulone Batu, Mas. Kok tak eling isih loro. Makanya koran tanggal hari ini metu, iki lho Pak, hari ini keluar koran. Lha niki dana desa nggih. Dana desa penyumbang kasus korupsi terbanyak hari ini, Pak. Iki lurah sing ora golek aturan sak senenge iki lho. Mula nek ngomong kudune iki digawe iki, kudune digawe iki, wong dhek sing ngomong iki aturan. Contone, nggih. Wingi kula gitu kabar, kula nonton rekamane. Lah yo duit kok dilos-los gawe taman ning Buaras niku batos. Nggih. Kae kan iso digunakake bangun liyane. Kenapa kok dibangun taman ning kono? Ana patunge Teto Alba, ana yun-yunane, eman-eman, kudune iso digawe bangun dalan. Ana ngoten kula roh rekamane. Kula niku terus dodo, wong ngerti kok nyalahke. Ngoten nggih? Padahal dana sing digawe bangun itu bantuan dari Kabupaten Demak ning kono wis ditulis
bahwa duit itu digunakan untuk membangun RTH. Napa niku RTH? Kok sih? RTH niku ruang terbuka hijau. Ya itu kuwi tak gawe liya ora entuk. Kudu dibangun RTH ruang terbuka hijau sing isine ruang terbuka hijau kuwi ya ana tamane, ana mainane anak-anak, ana simbol desa. Wong awake dhewe iki terkenal keto abah, wong gawe pasang patung keto abah. Aturane memang ya kuwi. Ora entuk gawe liya, ya gawe kuwi isone. Ngoten nggih? Kula Dres nanti takono Dres, aja ngelek-ngelek wong padha kuwi salah. Ben ora kisinan ketok menak. Ora ngerti aku ora bodho ya. Anten meneh rapat iku ya kula deloki lho, kula tekan deloki rekaman lho kok beto. Ya jelas kula tekan meneh. Lah iki kok duit kok gawe mos-mos digawe gazebo ning gone kolam. Ana patunge titik albal ngono nggih. Mbok kuwi dibangun dalan kan apik. Kok dibangun gazebo dibangun dalan. Kula ya terus dodo. Iki tak ngerti ngelek-ngelek. Ampun nggih, nek ngerti ampun ngelek ndak pisinan. Padahal niku bantuan saka Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Tengah, nggih, ora teng Telogori terus nongkrong teng burine kula Gazebo Nisor Pelem. Memang dana itu dari Dinas Pariwisata sing digunakan untuk menunjang pariwisata desa. Ya gunane ki bangun kuwi. Ki bangun liyane ya ora entuk. Nek digawe bangun kuwi disalahke karo wong sing ora ro. Ceng nasibmu. Wis ora arti nyalahke wong ngerti. Nek kuwi dibangun liyane, lurahe kok dihukum. Ngoten nggih? Dana desa niku nek mandap, nggih, wis tekan desa. Terus dibangun digawe apa? Ngoten nggih Pak nggih? Digawe apa entuke? Dibangun desa niku menentukan yang namanya RPJMD, Rencana Pembangunan Jangka Menengah. Lah isine rencana pembangunan jangka menengah apa? Isine rencana pembangunan jangka menengah itu nggih. Jadi RPJMD kuwi dibahas pisan kanggone 5 tahun. Lah dasare gawe RPJMD niku napa dasare niku? Dasarnya pembuat RPJMD itu adalah visi misi calon kepala. Jadi saiki ana Trogowo iki ora transparan. Lha to kuwi? Ora transparan. Gawe iki menawa lho sing jenenge transparan kuwi diawali saka pertama kali pada saat nyalon Mbak Jungki menyampaikan visi misi. Saiki visi misine Mbak Jungki ditulis ning rapatan-rapatan, nggih to? Nggih betul. Itu nanti yang digunakan RPJMD Desa Trogowo. Sampai dibangun niku. Lah sing siji niku sakniki terbuka napa mboten? Visi misine pundi ngerti mboten? Mboten ngerti to? Lah kok muni ora transparan? Transparan dimulai daripada calon, visi misi mundi rakyat yen ngerti kabeh dipasang, mengko terus dirapatke. Sing rapat sinten? Sing rapat niku ya ana Pak Lurah, ana perangkat desa, ana BPD, ana lembaga desa iki lho. Begitu Mbak Jum jadi visi misinya iki didok jadi RPJMD. Jadi 5 tahun sing dibangun ya kuwi visi misi itu. Aja nyimpang liya. Ngoten ya Pak nggih. Kok misalkan iki ora ono bangun apa, ya aja wong visi misinya itu. Nah, terkait dengan pemuda, apakah visi misinya Mbak Jum itu ada terkait dengan pemuda sekarang? Jawab saya sesuk. Oh, Mbak Jum ingin membangun lapangan, itu visi misinya. Nek Pak Tejo dulu apakah ada bangun itu? Belum. Maka nek Pak Tejo luang metu saka visi misi, dihukum niku wau. Nek Pak Tejo visi misinya adalah ada yang namanya membangun jembatan. Dibangun wisan. Mengko nek diteruske Mbak Jum derek urut. Karena wis ditulis ke visi misi niku. Nggih? Lah ini namanya transparan. Jadi membuat RPJMD Rencana Pembangunan Jangka Menengah sing 5 tahun
berjalan, maka dasarnya adalah visi misi. Ini sudah terbuka sehingga visi misinya Mbak Jum saiki dipasang ning dalan rakyat Logo untuk moso. Iki lho kok sampe dibangun beneran. Ngoten niku. Lah wong siji ora masang kok. Terus apa visi misinya 5 tahun ke depan? Ngoten nggih? Itu dasarnya maka jenengan harus tahu, harus pinter bahwa ternyata bangun duit negara itu ora gampang. Ora asal. Nek ana aturane ben ora dihukum. Dadi kabeh dislametke. Nggih. Lurah slamet, perangkat ya slamet. Nek kuwi apa sing bangun Pak Lurah, Pak wis ngoten niku. Oh iki dibangun RT loro bangun dalan, RT 4 bangun dalan. Apa Pak Lurah mboten? Pak Lurah berserta BPD membentuk yang namanya TPK. Napa niku? Tim pelaksana kegiatan. Jadi sing bangun mboten murah lho. Nek gawe tim. Lah niku tim niku ketuane Kak Pujo, nggih, Kak Pujo. Perencanaane Mbah Manto sing rencanakake Koweru, nggih. Terus bendahane Mbak Hana, anggotane kadus. Jadi nek wingi ana kadus dadi anggota tim pembangunan, kok saiki ngomong nyalahke. Lah kowe wingi dadi pembangunan iki lah apa? Ngoten nggih? Dadi aja nyalahke wong kowe wingi ya dadi tim pembangunan. Ngono lho, Ceng. Aja nyalahke. Sing bener kowe. Karena nek ora ngono, mengko kena hukum niku. Ngoten nggih? Soal pemuda, mau Mbak Jung sudah ngomong, nggih. Apakah pemuda itu untuk dana setiap tahunnya? Angsal. Ada pemuda itu sudah dikasih dana desa. Ini ada 50 juta, tapi mau diatur 50 juta bantuan ini saka dhuwur gawe apa? Gawe tuku printing Pak nggih. Gawe sablon. Wis ditukono. Dadi kok Bu iki dianehke gawe tuku bal, mboten itu. Karena mau diatur dari sana, iki kanggo iki. Oh iki kanggo posyandu pemuda. Enten 5 juta. Memang ya gawe kuwi ora gawe liya. Enten aturane. Betul lagi. Dene alat-alat olahraga sing liyane pemuda Telogoweru niki wis luar biasa. Jenengan pemuda nyuwun pingpong, lapangan pingpong digawe lapangan pingpong. Pondok pingpong mboten? Pun. Ah, men perlu ya ono, gathak ya ono. Jaluk lapangan poli digaweke lapangan poli. Perlu digaweke teng ngarep TK gathak teng kidul kula. Yo ora gawe poli. Malah iki perlu diuruk lumpur. Nggih, diuruk lumpur sing sapa kuwi? Yo ora ngene. Wonten ta niku? Lho digaweke dhuwit negara diuruk lumpur. Lapor tegene kula. Lho Pak Yon iki dilumpur yo. Kak Pujo, sampeyan sing bijaksana aja sering lumpur ke lungakno. Lah napa? Lho kuwi dibangun karo dhuwit desa kok saiki diuruk karo nggo badir kuwi. Mengko sing salah sapa? Sing salah sing mau bangun kuwi. Ora wae. Sing nguruk kuwi ya salah. Lho digawe kowe nek nguruk kuwi ana rembug desa, aja sak senengmu. Ngoten nggih? Karena dibuat berdasarkan perencanaan desa, nak kowe nguruk ya ngomong makan gua ana kae sing nguruk dhewe dihukum. Lho niku nek menteri sing nguruk, nek kula ngerti sing nguruk sapa? Ngoten nggih? Jadi pingpong digaweke, poli digaweke, badminton ning gathak ya ana badminton. Dene saiki diuslah lapangan bal-balan ora diuruk liyane jenengan tak kandhani. Ngoten nggih? Tahun 2019 digaweke jembatan. Wis tahun 2020 dianggarke nguruk lapangan. Ternyata tahun 2020 wonten Covid. Wonten Covid apa? Semua duit negara mbok ning kabupaten, mbok ning desa, mbok ning provinsi, ning pusat kuwi ana jenenge refocusing. Nah, garete refocusing. Kita wong sing rapat nyalahke kuwi ora refocusing. Refocusing yaitu ya mengurangi anggaran sebagian atau seluruhnya digunakan untuk kepentingan yang lebih penting diatur dengan peraturan presiden. Mulai tahun 2020-2021 ora ana bangunan blas. Ya betul. Ora ana Telogoweru tok kula kandhani. Kabeh desa ora ana bangunan.
kabupaten yo ora ana bangunan, provinsi ora bangunan, lho pusat ora ana bangunan, Pak. Kabeh digunakake kanggo Covid karo ketahanan pangan. Bangun iku mboten entuk selama 2 tahun. Kuwi sampai mulai iki piye 2 tahun ana bangun iku dene lho wis dianggarke, Pak. Bangun RT 4 RW 1 niku wis dianggarke, plus iku dibangun rampung. Iki dibangun rampung. Ning amarga ana refokus ana Covid, ora entuk dibangun, ge ngatasi Covid dhisik. Niku ora kewenangan desa, niku sing entuke negara. Mas iki kok ana dalan yang dicor. Lho kowe arti nek tahun 2020 2021 enter refocusing duit ora entuk dibangun. Kok kowe ge bangun? Lurahe karo perangkate dihukum. Mulane nek dadi takono dhisik, penceng. Aja sak senengmu nyalah-nyalahku. Lho iki salah ora dibangun. Amarga dianggarke ana refocusing, ora entuk dibangun fisik gawe ngatasi Covid. Ngono ceng takono sik kowe jenengake tok, Bu. Ora ngomong kudul ya, sering ngomong. Ngoten nggih, jelas iki nggih. Jadi ben jenengan ngerti bahwa sebenarnya gunake duit negara ana aturan. Sehingga jenengan ampun kuwatir kalau Mbak Jum jadi, maka sudah ditulis dalam visi misinya Mbak Jum adalah membenahi lapangan sepak bola. Buktinya apa? Sudah dituangkan dalam visi misi. Visi misi itu kalau menjadi RPJMD maka menjadi dokumen negara yang sah sing ora itu diingkari karo calon kepala desa sing dadi. Ngono Pak. Jadi aja ngomong tok aku nak jadi kowe bangun lapangan. Lho, visi misimu diketokno. Ngomong tok ora ketok ning ditulis di masyarakat ngerti. Ngoten nggih. Jadi ampun nyalahke, ceng. Wong lho nanti kok nyalahke. Nek kowe nyalahke padahal kowe salah mesake. Ngoten nggih? Itu soal lapangan sepak bola. Kemudian soal pemuda lagi yang sahabat monggo pemuda bisa berkreasi lewat Karang Taruna, nanti mengajukan kegiatan ke desa, nanti desa bisa mengolah itu untuk dibiayai desa, yang penting untuk kegiatan yang baik. Yang kedua, di samping dana DD ada dana ADD. Dana ADD itu dana dari Kabupaten Demak. Jumlah 300 piro. Niku ya sono patokane. Lah iki iso digunakake kanggo apa dana DD iki? Niku ya aturane. Aja asal duit iki gawe nyak rukun. Dana DD itu digunakan untuk penguatan, pembentukan revitalisasi BUMDes. Ngoten nggih? Itu. Kemudian yang kedua digunakan untuk kegiatan ekonomi kreatif yang dikelola oleh BUMDes. Orang kok gini-gini. Niku nggih ana aturan kabeh diatur apik. Mula aja ngomong salah kabeh. Lho sing nyalahke padahal ora ngerti. Eman-eman, Pak. Kuwi mesake. Iki sing ngandani sapa kok nyalahke lurah, nyalahke desa padahal dhek salah. Nek ora ngerti tengene kula. Karena apa, Pak? Kula takon. Lurah sak Demak niku sakniki karena salah menerapkan anggaran desa. 62 desa lurah terancam dihukum. Nek ora ngandel tak dene handphone kula desa ndi wae. Nek kula ngapusi kepak sirah. Oke, 62 kepala desa saiki terancam dihukum karena salah menerapkan anggaran desa. 62 dan itu mau toh. Yang waca Mas, hari ini karena lurah menyerapkan salah anggaran, penyumbang korupsi terbanyak itu adalah lurah salah nalahke dana desa. Ojo sembrono. Dan kula mboten pinter mboten. Lurah sing meh dihukum niku to, niku konsultasi teng mae kula. Iki piye carane Pak jawab diundang kejaksaan piye teng kula. Kula ora tunjuk upah. Nggih, paling banter kesel teng kene kula tinggali rokok sing ngudut cacah sing budi baru. Andreas kan digonku pas ana konsultasi kok rokok silakan. Piye cara dihukum? Karena salah menggunakan dana desa. Apa nggih? Jadi ini kula menjelaskan biar jenengan pinter. Terkait dengan keagamaan. Nggih. Yang keagamaan. Desa sudah
berikan anggaran untuk kegiatan-kegiatan keagamaan. Termasuk tambahan atau saya bisa memberikan rasa empati kepada seluruh imam mushola dan masjid. Rakyat tengah sipik bertahun itu. Tahun ini nanti ditambah guru madrasah entuk. Itu bukan Mbak? Sudah ya? Itu dicari kira Mas. Maka guru ngaji, guru madrasah nanti akan dapat juga. Besarnya berapa? Disesuaikan dengan kemampuan keuangan desa. Ampun khawatir. Kalau ada pertanyaan nggih, iki guru ngaji kok itu? Ya. Saya Mas Agil bukan karena menyalon lurah, tapi memang ono anggarannya dan diperbolehkan. Jadi saat ini pun komplit Pak, bangun wis ana aturane dicake, bantuane kok kuwi mau, nggih. Keagamaan ya wis, kemudian pemuda ya wis. Perangpo pemuda, jaluk lapangan apa meneh, jaluk lapangan golf ya. Bal-balan 100% baju jadi pasti durung didandani karena wis tertuang ning tulisane gawe sono. Ditulis teng mriko. Nggih. Sah dibacakan waktu itu ana kecamatan, kabupaten dan visi misi itu digawa ning kabupaten sebagai arsip orang itu ngapusi. Oke. Nah, makanya ini nanti kita buka dialog, silahkan cah nom-nom, bapak-bapak sing dereng jelas tentang anggaran pembangunan desa tentang apa saja bisa ditanyakan di sini. Nanti bisa tanya ke saya, tanya ke Mbak Jum. Nggih, boleh tanya Mbak Jum. Ora kuat terus. Nggih, Mbak Jum, ini aja tanya Pak Tejo Lurah. Pak Tejo yang mriki. Pertanyaannya aja sampai salah. Lho iki ngundang calonnya kok ana rene kene. Itu mboten ora teko teng mriki. Nggih, pertanyaan aja sampai salah lho. Lurah cari bayan syarikat teko teng bengi teng mriki angsal mboten? Angsal. Ampun salah duwe. Lho iki kok ana lurah teko entuk, ana teko entuk. Sing penting lurah bayan cari niku teko ning ngene kok ngene ora entuk siji ora entuk ngomong. Ora entuk pidato. Ora entuk nggo seragam keki, ora entuk nggo motor plat abang. Niku entuk. Aku dino wah mulai kok melu rapat iki salah kuwi. Ampun aja nyalahke neng Ceng. Aturane entuk. Ini penting ora ngomong, ora pidato, ora sambutan itu entuk. Jenengan siapapun itu tidak berhak nyelek-nyelek pemerintahan desa Trogolo. Karena apa? Semua keuangan desa Trogolo, semua kegiatan pembangunan desa Trogolo yang menggunakan duit negara itu ana sing ngatasi dhewe. Itu ana sing wiji dhewe. Nek salah, maka Pak Lurah dan perangkat akan dihukum. Sapa itu sing wiji? Di tingkat kabupaten, di tingkat kabupaten itu keuangan desa sing dienggo bangun salah utawa bener bangunan desa Trogolo kuwi wis dibiji karo kabupaten. Jenenge inspektorat. Nggih. Lah wong saiki inspektorat wae ora nyalahke pemerintah Trogolo tapi benerke lho kok ana wong nyalahke. Sing nyalahke kuwi hake apa nyalahke? Tak takon. Nggih. Kok wani nyalahke desa Trogolo padahal sing berhak nyalahke kuwi benerke. Nek Pak Lurah dan perangkatnya salah dalam membangun wis dihukum. Pertama sing menilai adalah inspektorat. Betul nggih? Nah wis dibiji berat setiap tahun keuangan desa kuwi diperiksa sing periksa jenenge BPK, Badan Pemeriksa Keuangan Negara. Lho BPK wis benerke, lho kok saiki ana wong nyalahke. Hae sing nyalahke iki sapa kok nyalahke? Kok tukang nyalahke? Wong inspektorat luwih benerke, BPK wis sing duwe kewenangan luwih benerke. Lho kok saiki ana wong sing nyalahke? Kowe iki ngerti apa ora, Ceng? Pencili masuk ora kodok. Pencing iki ora nyalahke. Betul nggih? Bahkan
Desa Tlogoweru ini diakui sebagai desa terbaik karena berkali-kali lomba menang juara siji tingkat kabupaten, tingkat pusat sampai ke lombanya mak. Lho kok jadi salah deh. Lho sing demak lho, Tlogoweru kowe malu lomba iki. Mbah Manto ki lho, tau jiko juara siji bapaknya dijedukke kalau Pak Gubernur dia dibantu era Mbah. Lho kok kowe meneh sing menang. Mbah Manto ki lho, Pak Bibit. Nggih mboten, Mbah. Karena Tlogoweru iki menangan terus. Lho ngono jadi salah kae. Terus sing nyalahke kuwi sapa iki? Ceng. Sing gendang kowe Ceng. Sing nyalahke wae. Tek ono dipikir wae isin. Nggih, itu terakhirnya begitu. Bahwa keuangan desa Tlogoweru clear. Kepala desa Tlogoweru selama menjabat tidak pernah dinyatakan salah oleh hukum. Jadi nek ana sing nyalahke Tlogoweru kono nggonku. Ngomong mbek aku, kowe kesalahke dasarmu apa? Kowe ngerti nek aturan sing digawe negara koyo ngene iki mau. Jadi aja sembrono nyalahke wong. Nek saiki nyalahke desa, nek desa ora trimo dilaporke entuk ora? Entuk. Nek Pak Tejo kan ora tegelan, piye-piye iki rakyatku. Wis ben wong Karang kuwi ra ngerti. Mboten Pak Tejo. Lho stempele Pak Tejo dipalsu iki to. Tanda tangan dipalsu kalau warganya kita njaluk bantuan. Ya ono. Aku wis ngomong ono, Ceng. Buktine ning ngene kok nggonku. Lha kuwi dilaporke Pak Tejo ning Polres. Kula jadi DPR Kabupaten. Bar lapor, bari Polres nyabut ora tegel piye-piye kuwi rakyat. Lho ono sing rakyat maksud tanda tangan murah ki ono, maksud stempel ki ono. Munine yo kiai. Munine yo ono. Kuwi saiki ya tukang nyalahke desa. Desa ki salah kabeh padahal dhewe maksud stempel ki yo wis sah. Lu ora tobat iki. Ya Allah Gusti. Ceng. Segenah aja nyalah-nyalahke nggih. Artinya dia tahu bahwa kalau sing nyalahke benar clear. Inspektorat sudah menilai anggaran sekian tahun tidak ada masalah. BPK tidak ada masalah. Tlogoweru disalahke mau lomba menangan disalahke. Isin kudu disalah. Betul nggih? Jadi sampai malam ini bisa menjawab itu. Monggo ini sebelum kita buka diskusi, Pak yang di sana sakit tangkap apa mawon nggih. Jadi mungkin nanti kene mboten asal bundel. Nggih. Dan ngomong saya ini boleh direkam. Boleh diedarkan boleh. Saya bertanggung jawab dengan apa yang saya bicarakan. Ini dia tegas semuanya. Apa ceritanya? Ayo, takon saya, boleh. Guru ngaji. Telepon. Pak Jajo, monggo, iki Pak Jajo. Niki nek sing ditakonke aku sing jawab aku, nek sing ditakonke Bujim sing jawab Bujim nggih. Karena saya menghormati yang bertanya. Sing ditanya Pak Jajo, monggo. Guru ngaji. Niki do tepan Pak Jajo mboten? Mas tepan mboten? Tepan nggih. Mau tanya? Oh nggih dari Pak Jajo nggih, boleh sih. Nggih monggo Pak Jajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini pertanyaan saya ya, biar dijawab sama Bu Jumi. Untuk itu programnya yang kompensasi untuk para kiai dan guru ngaji ya. Itu anggarannya dari mana? Terus yang kedua, itu berupa apa aja? Misalkan, tempat ngaji kami itu misalkan butuh sesuatu untuk keperluan mengaji, itu bisa diajukan kemana gitu. Udah itu aja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diberi aplaus ya.
Ya, terima kasih Mas Darjo. Jadi terkait dengan guru ngaji, kalau yang tadi untuk guru madrasah ini sudah dianggarkan. Nah, insya Allah untuk ke depan ini akan kita tambah dengan guru ngaji. Orang ketang berapa nanti itu nanti kan perlu kita musyawarahkan juga. Jadi sesuatu hal keputusan ini mesti dimusyawarahkan bersama. Itulah. Kalau anggarannya itu nanti yang penting itu sudah ada wacana dan rencana, insya Allah nanti kita anggarkan. Berapa besarnya itu juga kita saat ini juga belum tahu. Nanti sesuai dengan musyawarah hasil rapat gitu. Kalau terkait dengan barang-barang, maksudnya apa? Alat-alat yang digunakan untuk ngaji, mungkin kalau seperti Al-Quran, terus turutan, mungkin itu ya, Mas Dirjo? Oh gitu. Perlengkapan untuk ngaji itu nanti kami tidak berjanji, tapi coba kita nanti kalau memang itu ada pos untuk itu insya Allah bisa. Kalau memang ada posnya, karena segala sesuatu seperti yang disampaikan Pak Muki tadi harus sesuai dengan aturan. Itu yen sithik. Nah, yen sithik itu misalnya, Bu, kula niku butuh meja siji. Nah, itu mungkin kalau saya punya pribadi bisa aja nggih. Tapi itu kan hanya sedikit. Tapi kalau anggaran dari desa ini memang segala sesuatu itu perlu dimusyawarahkan. Ngoten nggih Mas Dirjo nggih? Sudah pas? Nggih, matur suwun. Ngaten Pak Mugi monggo. Nggih, saya bantu Mas Darjo nggih. Nanti saya bantu ngawal. Bahwa yang namanya dana alokasi desa, dana desa itu diperbolehkan untuk kegiatan keagamaan. Boleh. Ada aturannya. Boleh nggih? Boleh Mas Samunwati, hanya saja kepala desa tidak boleh menentukan sendiri. Karena segala sesuatu penggunaan keuangan desa itu harus dilakukan dengan BPD. Betul nggih? Jadi langsung wah aku desa lakukan ya pun. Tapi yang namanya dana desa boleh dialokasikan untuk kegiatan keagamaan termasuk BPD boleh. Hanya saja betul Mbak Jum tidak berani mengambil resiko sendiri, tapi tetap harus dimusyawarahkan dengan BPD. Maka harapan saya Mas Darjo, yang namanya pemerintahan desa, kepala desa dan BPD dalam menentukan anggaran itu juga berasal dari usulan masyarakat atau kelompok masyarakat. Sehingga nanti insya Allah kalau Mbak Jum Daji, Mas Darjo dipersilahkan untuk membuat usulan tertulis kepada pemerintah desa bahwa TPD-nya Mas Darjo membutuhkan ini. Betul nggih? Siap nggih? Mangke kula ditembusi diparingi tembusane. Kula paringi, kula ilangi nggih, kula ngawal. Nek mboten asal mangke kula sing ngeleke karo Bujum. Tapi betul Bujum jawabannya tetap tidak berani memutuskan sendiri karena harus dirembuk sama BPD. Aturannya ngoten. Nggih ngoten Mas nggih. Dananya dari mana? Dari dana DD boleh, ada undang-undangnya. Saya menjamin. Mas, yang mau tanya monggo. Cik. Nah ini pemuda harus begini. Bonusnya takon saya ketemu. Kenalkan nama. Perkenalkan Bu, nama saya Tri Setio Budi. Mohon izin bertanya. Andaikan Ibu RT 3 Bu? Iya. Andaikan Ibu nanti menjadi lurah, bagaimana strategi untuk mengembangkan potensi di desa Telagoweru ini? Terima kasih Bu. Mas siapa tadi? Terima kasih Mas
Mas Tri. Nah, ya. Untuk bagaimana cara mengembangkan potensi yang ada di desa. Potensi di desa kan macam-macam. Seperti yang sudah saya tuangkan di dalam visi misi saya, ini ada apa? Ada pertanian dan apa? Potensi di bidang pemberdayaan perempuan, macam-macam. Ini mestinya kita juga apa? Menampung dari warga masyarakat, dari usulan-usulan masyarakat itu kita tampung, kemudian mana yang perlu dikembangkan. Saya buat contoh, misalkan kita punya potensi pemuda ya, pemuda, bagaimana pemuda ini bisa berkembang. Saya buat contoh seperti yang kami sampaikan tadi, gen supoyone pemuda ini bisa berkembang, gen iso golek duit dewe, itu pecarane, itu di desa sudah punya alat yang tadi namanya apa? Sablon. Ini tinggal pemuda ini bisa mengembangkan apa tidak kan itu sudah disiapkan di desa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan yang bagus. Apa potensi pariwisata Logoweru? Apa pariwisata Logoweru? Namanya pariwisata edukasi. Sekarang bahwa sudah hampir semua kabupaten di Indonesia, semua kabupaten di Indonesia, 434 kabupaten pernah berkunjung berwisata ke Logoweru dengan belajar itu Alba. Itu namanya wisata edukasi. Sekarang Bu TK digawe kasih pemuda dikoni-koni ewa, silahkan didingoni sing apik, digawe kasih apik, mengko desa itu mempromosikan, wong kecamatan saiki nek ape rapat ora saning ndi, rapat ning Logoweru wae, ning nggone kasihbu Bu TK, kowe ambek mancing dimasake wak bakal sing masake pemuda, rapat di situ, mengko iso dijaluki ongkos, kowe mangan ning kono dipancingke dimasake. Itu namanya potensi yang ada. Tinggal jenengan semua, ayo bersama kami bergerak untuk melaksanakan potensi desa. Mbak Jum tidak bisa bekerja apa-apa kalau tidak dia bantu semua untuk mengembangkan potensi. Oke? Karena dia SDM-nya. Jadi SDM luar biasa. SDM luar biasa. Maka monggo bareng-bareng silahkan jenengan, kawan-kawan semua. Rumah saya itu boleh dibuat ngopi. Nggih. Aja wedi dolan rumahku ngopi. Ora percaya? Ceng. Terus anake Mbak Pus. Terus iki wedi nggonku. Tapi begitu ngopi pertama, saiki ngopi terus. Sampai kowe ngopi nggo dhewe lah, aku bosen kowe ngopi ya ceng. Nggih. Maka sekarang saya membuka diri. Ora mung wong desa liya desa kowe gawe ngopi nggonku. Mas, mbak, buktikan ngopi di tempat saya. Ayo kita diskusi apa yang diskusikan tentang pemuda. Saya siap. Silakan pemuda Logoweru ke tempat saya ngopi. Kowe meh gawe usul apa? Nak kowe riko Mbak Jum usule mbakku. Ngono ora biasa aku ketaken. Enak to iki? Ning saya teh ngopi sik ning nggonku ben kenal. Wayahe ngene nek kenal bias siji apa lima to iki. Nah ngono kuwi elek-elek kae elek ben ya. Ngopi silakan, mbak ngopi, kita ngobrol bareng. Apa yang bisa jenengan silahkan usul potensi apa yang bisa dikerjakan oleh pemuda, saya tunggu usulnya di Karangtorani Logoweru. Bangkit ya, ngopi nih nggonku. Bar sisak, syaratnya bar sisak sampai jam 3 bengi, ayo mangan syarat apa di snack mesti ono, rasa perlu khawatir. Nek ora percaya, Mas, saya tidak pernah kunci pintu. Ora percaya toh? Jadi aku tahu kunci pintu iki pai jo siji ya, dia nek mangan nggonku jam 2 bengi kluthak-kluthak iki mbak Andres. Karena apa? Lho nggonku ora sing dijikuk. Ora ini kursi gudi-gudi kok tak jikun. Maka silahkan datang ke rumah saya, ayo kita ngopi bareng, ayo bangun desa bareng-bareng. Sampaikan kepada pemuda Logoweru yang tidak bisa hadir di sini, ternyata ngene Pak Mugi ngopi, silahkan siapa saja. Sing ora teko rene diadeni. Nek ape sharing biar rada pinter ngene Pak Mugi. Bukan aku pinter bukan nggih, sinau bareng. Ben ngerti. Ngoten nggih? Ada lagi yang tanya? Ada yang tanya bonus 50.000 loh. Ada yang tanya? Siapapun boleh? Betul, kayak Ibu Haji belum dapat 50. Apa itu? Ibu Haji Oh, pameran. kain apa antus 50.
Mosok Pak Yai kok mikirnya gak apa saru. Pak Yai nggih. Betul. Ayo siapa yang mau tanya? Mbak. Takon ngadeg. Dut. Namanya siapa? Namanya Ayu. RT 2. Iya, Mbak. Tambahin. Sakat. Nek satu semangat dhewe mulai. Putrane Pak Sopo? Pujo. Eh? Pujo. Pak Pujoanto? Iya. Oh iya, sing apik. Iya. Tak kali bener di surat dokter, tak kali muak. Betul. Bapak ya. Iya. Bapak beli lagi. Enggak. Nggih, Mbak Ayu monggo. Seperti yang Pak Yon tadi bilang kan potensi desa Togogoro itu kan belum kita ada ya. Setiap wisatawan yang masuk, setiap wisatawan apakah ada pemasukan untuk desa, pemasukan dana gitu. Ya, sudah. Ya. Ya. Iki nek jawab aku salah. Iki wong aku ora pemerintahan. Nek sing dijawab Pak Lurah, Pak Carik, yo salah. Sing jawab calon bae nggih. Tapi gawe Pak Lurah ngerti. Ya ana pemasukan ya Bu, anak gawe apa Bu? Terima kasih Mbak Ayu ya. Sekarang ini sudah ada BUMDes di Togogoro, sehingga setiap ada tamu datang, ini yang menerima dan yang mengoperasionalkan semua adalah BUMDes. Yang saya tahu sebelum ada BUMDes itu kalau ada tamu dari kabupaten lain ke sini, paling kalau anggaran makan karena itu dimakan sendiri, berarti harus dibayar. Terus ninggalinya tutor yang yang ngajar itu yo kadang ada yang ngasih 200, kadang ada yang ngasih 300 gitu Mbak. Jadi kalau tutornya pada saat itu tutor lapangan dan tutor yang ada di dalam itu ada 5. Kalau misalkan dikasih 300 jadi dibagi 5. Kalau misalkan kebetulan nomor bobo itu sing ana lumbo, kuwi sampai 500 berarti dibagi dengan ada kebersihan juga. Nah, untuk saat ini yang menerima adalah BUMDes. Sehingga saya yo kurang luwih yo sak ngono kuwi lah. Jadi karena yang belajar di sini ini adalah para petani di kabupaten lain, uangnya juga pas-pasan. Jadi uangnya juga pas-pasan. Yang penting bisa nyampe sini, bisa kalau makan dan snack itu dibayar, tapi kalau untuk tutor itu sangat minim sekali. Nah, untuk desa ini berarti tidak ada. Matur suwun. Bisa jawab Fitri kok ngene lho ya. Ngoten nggih. Jadi ada lagi kudu ana kecanono. Ayo latihan bicara. Kok tak jak ngopi bareng Pak Gue rumah Pak Gue ngopi. Ayo siapa yang mau tanya lagi? Yang penting ora penceng yang baru. Cewek mana? Ayo yang mau tanya. Piye usaha kerupuk bakar piye carane piye? Mantap. Monggo Mas, Mbak, sudah? Kalau Bapak sampun? Terus saya buat jelas nih Pak. Jadi pada dasarnya monggo saya meminta kepada Bapak Ibu semua, Mas-mas semua, setelah pertemuan ini yang pertama sampaikan salam Bu Jumiati, salam sungkem Bu Jumiati kepada seluruh keluarga jenengan, salam kepada Bapak Ibu jenengan, bahwa malam hari ini Ibu sudah ketemu dengan jenengan semua. Sampaikan salam tahfidz Bu Jumiati dengan keluarga jenengan. Yang kedua, malam hari ini juga Mbak Bu Jumiati meminta kepada jenengan sama semua selaku pemuda harus bisa kritis, pemuda harus bisa pintar, pemuda harus bisa membedakan mana yang benar dan mana yang belum benar. Maka dalam konteks ini
di dalam pemilihan kepala desa ini, mari kita memilih calon kepala desa yang memang satu bisa ngomong rakyat Logoweru, dua bisa mengerahkan anggaran dengan benar, sehingga kalau benar tentu tujuan untuk kemakmuran masyarakat Logoweru, kemudian juga aman dari sisi aturan atau sisi hukum. Karena di desa Logoweru pemerintahan selama ini adalah melindungi rakyatnya, melindungi perangkatnya, jangan sampai kena hukum kalau itu dianggap korupsi APBDes. Jadi jangan percaya dengan orang yang hanya mengatakan, tetapi dia belum pernah punya bukti sama sekali bagaimana menjalankan pemerintahan desa. Jadi sekarang tahu betapa sulitnya bahwa pemerintah desa punya duit, dikei bangun, tapi tetap diatur kalau pemerintah. Jadi tidak bisa seperti Mbak Jum tadi, nah Pak Kiai takon ora puas, kok tidak dirembuki kalau dia dimusawarahkan, memang harus dimusawarahkan dengan aturannya itu harus ada berita acara musyawarah. Nah enggak, nanti Mbak Jum sing salah demi hukum. Itu yang benar seperti itu, dan saya sudah tahu semua. Lebih lanjut nanti silahkan kawan-kawan semua. Ben rambutku putih, umurku 50, tapi aku cek nom. Karena umurku cah nom, silahkan jenengan bisa ngopi tempat saya. Nanti kita diskusi bareng apa yang mau jenengan diskusikan tentang desa Logoweru, tentang pemuda, tentang pembangunan, tentang keagamaan, tentang sosial, tentang budaya. Saya mau tanya jenengan. Jenengan ini setiap tahun pernah garditan betul? Pernah nanggat gardit betul? Pernah nggih? Dilarang kamar desa apa betul? Enggak toh? Tetap garditan toh? Dilarang kan musim Covid toh? Kan silakan betul desa, artinya apa? Bahwa desa juga memberikan leluasan kepada jenengan untuk berkreasi, untuk berolahraga, untuk berseni. Maka harapan kami ke depan mbak-mbak yang pakai jilbab, ayo usul kepada desa, Bu, ayo diadakan lomba TPQ, ayo diadakan lomba ngaji, ayo diadakan lomba tilawah dan sebagainya. Silahkan seperti itu kita terima dengan tangan terbuka untuk pembangunan desa Logoweru. Saya meyakini dengan potensi yang ada ini, mari kita bersatu membangun desa Logoweru. Mbak Jum di lurah tidak bisa bergerak apa-apa tanpa bantuan jenengan semua. Maka jenengan adalah instrumen penting bagi pembangunan desa Logoweru. Ora usah berkecil hati, gagah pemuda dangak. Aku pemuda Logoweru, aku siap dengan Mbak Jum, bantu Mbak Jum bangun desa Logoweru yang benar. Sepakat? Oke? Pak Yai, nyuwun tolong Pak Yai. Mriki Pak Yai, pundi wau Pak Yai ini? Sing taket wau. Pak Dirjo rameh takei arta mboten. Iku urusane iku ning Brio Pak Yai kok. Jangan di sini. Nah, saya hanya nyuwun tolong Pak Yai. Silahkan memberi pertanyaan kepada pemuda biar dijawab. Saya ketemu buat pemuda. Pertanyaan dari jenengan. Nah, jenengan silakan bertanya tentang apa saja, tentang apa logo. Nah, ayo, monggo Pak Yai. Kalau memberi pertanyaan kuis 50.000 yang bisa menjawab pertanyaan Pak Yai. Ayo apa saja Pak Yai, monggo silakan. Karena saya ingin Pak Yai berperan di sini dan jenengan bisa menjawab. Nah, ini menjawab pertanyaan Pak Yai. Silakan apa saja, isu Bapak jawaban ya monggo, tentang apa saja ya monggo, seperti Pak Yai beri pertanyaan. Karena saya tahu Pak Yai punya potensi besar di sini, dan saya akan membantu Mbak Jum ke depan dengan keagamaan. Ini apa harus sebenarnya? Saya tahu kasih. Ya benar. Saya jadi kok. Pertanyaannya, siapa ketua atau pengurus di desa Logoweru, pengurus NU? Pengurus NU desa Logoweru. Namanya nggih? Namanya. Oke, ngaco. Silakan kemari. Ayo. Pengurus NU desa Logoweru.
Pengurus, silakan pengurus. Pengurus NU. Topik Sunandar. Ada nama Taufik Sunandar? Satunya sinten Mas Taufik itu rumahnya mana? Buatan. Pengurus bukan ketua NU ya? Pengurus ranting NU. Pengurus ranting NU Desa Telogoro. Masuk pergi. Boleh jawa. Bakar ini boleh. Monggo. Pengurus ranting NU Desa Telogoro. Monggo bakar ini. Siapa pengurus namanya kan? Pak Sutejo. Pak Sutejo salah. Lu ki ranting tak ranting ini kok ranting Telogoro. Nggih, dereng laras niku. Pak Sutejo mboten pengurus ranting. Ini Pak Sutejo itu seksi penggalian dana MBC NU Guntur, betul Telogoro. Tapi Pak Sutejo ini pengurus Guntur, betul Telogoro. Ini siapa ada? Mulyono. Siapa? Mulyono. Mulyono. Pramugino. Salah. Atur ki terus ini nanti anu kok atur ki, terusnya atur ki. Ketuane ya atur ki kok. Oh. Ibu Jumiati. Salah. Nanti ora. Nanti ora. Salah. Ayo. Pak Mujiono. Siapa? Siapa? Aku. Nggih. Salah, aku ora ketua ranting NU. Saya jujur, saya tidak ketua ranting NU. Siapa iki? Ya. Kalau siapa? Angel men Pak Yai. Pak Kiai Ahmad. Pak Kiai Ahmad betul saya ketemu. Oke, terima kasih. Nggih. Pak Kiai Ahmad itu ketua ranting NU Telogoro. Malah ketuane. Pertanyaan terakhir ini buat Mbak. Mbak ya. Siapa ketua Muslimat Telogoro? Ayo, ketua Muslimat. Oke. Ayo, pergi Pak. Ketua Muslimat Telogoro. Ora wis sama. Ketua Muslimat Telogoro. Ibu Jumiati benar saya ketemu. Usai, tenang nang. Ini tanya pertanyaan. Ini pertanyaan dulu sampean. Wis sunat dulu. Muncul sini. Jadi Mbak, nggih. Sik ya, delok ya. Kok dedekan kok ngene iki? Ngene gedekane ya. Bahwa Bu Jumiati itu saat ini juga menjabat sebagai ketua Muslimat Telogoro. Betul nggih? Lho iki ketua Muslimat, jadi ono sing elek salah. Ketua Muslimatnya adalah Bu Jumiati. 50.000. Pertanyaannya, rumahnya RT berapa? RW 2 RW 1 RT 6. Pak RT-nya namanya siapa? Suriman. Basuri. Bener Basuri ya? Basuripan. Ya ini masjid dulu sopo akeh men 50.000 akeh men kali. Ayo bujum. Bun, nggih, Bapak Ibu, makaten nggih, sampun nggih. Sampun cetha nggih. Ada pertanyaan lagi terakhir. Ada pertanyaan lagi terakhir karena sudah mau jam 10. Nanti tidak mengganggu warga istirahat. Sampun semua nggih. Cetha nggih. Untuk itu sekali lagi Bapak Ibu semua monggo nanti tanggal 16 Oktober kita bareng-bareng membangun desa. Tonggaknya adalah 16 Oktober kita bangun desa, kita sama-sama datang ke TPS, coblos nomor
Coblos nomor? Coblos nomor? Ibu Jumiati, insya Allah Ibu Jumiati Telagoweru menjadi desa yang sejahtera, yang baik, kemudian menjadi desa yang makmur, yang sejahtera. Amin Allahumma. Untuk itu sebagai penutup Pak Yai Suri untuk membacakan doa. Mbak Suri. Lu kok Mbak Suri? Karena tuan rumahnya di RT ini Pak Yai ada Mbak Suri. Monggo Mbak Suri. Ini teman-teman minta doa pun monggo saged mriki. Nggih. Andina al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang syakirin kadang ini mah kalimatah. Ya Rabbana kamdul kama yanbaghi li sultanik aw masyaallah tengah sultan tunjina bi ajma'at wa taqdina bi ajma'at wa taqdina bi ajma'at wa tarabang nabiyan dengan terjaga balik maksangayat min syamil khairati bil khairati wa batalamat Allahumma salatan kama tamasilin tantaman asin kantang macbil rab wa tudai bi ajatuna li berani maskal wa matkarim wa alani wasabi bi kulilam matuna asin ngadati kulima matuna kaya arhamar rahimin wa nasalaku salamatan bi dengan sayyidina tanbin ilman rezekina mata ban korban maut warahun dan ketiratan fatal maut syakatil maut pada saat mengenai memang dan sabar bantu dengan matan dengan tanggap awal pikiran dulu pada kamar pensyarah pada dalam nama salam tak keraguan kusirin pada tidak punya kasanang kasanang tak benar masalah musyrik dengan alaihi wasallam sebagai dalam negara punya yang nasikun masalah dalam urusan Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Simbol, Yai Suri.